Hola, bueno, hoy vamos a hacer estas galletitas. Miren, esas galletitas son súper ricas, están duras, están súper ricas y son bastante fáciles de hacer. ¡Ah! Se les pasa, no importa, pueden comerlo con leche. Pero está rico, ¿eh? Vamos a hacerlo juntos. Bueno, los ingredientes son... primero vamos a poner 4 cucharadas de azúcar. Vamos a poner azúcar. 1, 2, 3 y 4. Listo. Ahora lo que vamos a poner va a ser la mitad de un huevo revuelto. Ahorita les grabo el proceso. Voy a limpiar. Ya tengo que limpiar porque se me quedó el huevo. Vamos a mezclar. Así les tiene que quedar como que si fuera nieve pero amarillo. Esta consistencia funciona para una galletita. Así que vamos al segundo paso. Vamos a ponerle una pizquita de sal. Listo. Así les debe de quedar. Ahora vamos con el segundo paso. Vas a coger una cucharada de mantequilla y lo vamos a poner aquí. Ahora vamos a revolver. Seguir revolviendo. Vamos a seguir mezclando. Si les queda así, tienen que quedarlo. No porque es muy complicado. Tiene que quedar como un amarillo pastel. Ahí está la consistencia de mantequilla. Vamos a ponerle 6 cucharadas de harina de trigo. O puede ser harina normal, cualquiera de los dos. Le pueden poner esta harina que dice harina de trigo o si no le pueden poner otra. 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Ahí está listo. Ahora vamos a revolver hasta que tengamos una masita. Vamos a revolver. Sigamos mezclando. Boca esponja. Sí, estamos listos. Vamos a seguir mezclando. Se me acaba el tiempo, les hago una segunda parte. Así que vamos a seguir mezclando. Les debe de quedar así más o menos. Y si no les queda, entonces pónganle más harina, más harina de trigo o cualquiera. Le siguen mezclando. En cambio, mi tía me tocó poner más harina de trigo. Le voy a poner una cucharada. 1 y listo, hasta ahí nomás. Ahora a mezclar.